Tamsalt n nnesba. Ad yaweḍ wuccen s axxam deg yir ḥala, ad t-nawi tuccent geddac d wamek yeḥla. Armi d ass-nni tin-as, yan ad nḍebber, tura iḍan ay argaz d atmaten-nneɣ. Nekni aqcic ɣer ɣur-neɣ, ɣur-sen taqcict, ad nemnasab gar-aneɣ, tekfu tuḥsift. Yerra-s yenna-as: "A lalla, xzu cciṭan, ur aɣ-ttnasaben ara, yehwa-yam kan. Xas d tidet d atmaten, yella deg wawal. Ara ɛeddi s yebḍuten, tagmat d uzzal." Alarmi teḥreṣ yini-as: "Xdem ṛṛay-im, nekk aqerru-w d aferḍas, ddnub i yiri-m." Tcebbeḥ tuccent tniwel, truḥ ad d-texḍeb. Ar taweḍ ar din tessiwel, tebda aseqreb. Alarmi d-ffɣen widi, tberra tenna: "Nekkni d nnesba n Ṛebbi iɣer d-nusa." Ur as-ismeḥsis i awal, ad tečč tiɣrit. Anwalen-as tezzuzren tekfu ddunit. D iḍarren-is i tt-imenɛen, tili temmut. Akkenni ara tt-id-ḍefren armi d tawwurt. Yaf-itt-id wuccen akkenni, nnig tmes. Tetteqqed titwin-nni, tettru weḥd-s. Immuqel-itt, temmuqel-it-id, zemmem qemmem, aččibiwen ɣer-it-id, seg rin iɣam.